Nyob zoo tsoom tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau no kuv Dab Neeg Hmoob kuj rov qab muaj caij muaj nyoog los npaj tau zaj dab neeg Tooj Xeeb uas yog ntu kaum kiag thiab. Yog li no txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, es cia kuv Dab Neeg Hmoob muab tham thiab muab piav xws li tom ntej no, es ua tsaug ntau. Xws li lub sij hawm thaum cov tub rog Suav tau muab Tooj Xeeb vij vog ntawd, thaum no tau Tooj Xeeb rho hlo nws sab ntaub ua ci nplas ntawd, rho hlo los mus npaj tawm tsam cov tub rog Suav liab no los xwb ntag. Muab yug thaum tub rog Suav rho loo ntaj ya plaws tom no tuaj mus, Tooj Xeeb thaub chau thiaj nqus zog nyob ntshe Lauj Xeeb tau tom no tuaj mus ntsoov phooj, ua rau tus yawg Suav ne pov tsheem thaub chau tom qab vau rau poog av dib luas, ua rau nws ces los av tag xwb ntag. Thaum no muaj 11 leej tub rog Suav ntawd cia li los vij vog tso ntawm Tooj Xeeb no. Tab sis lawv txawm nkaug lawv cov ntaj ntsoov fij fwj tuaj rau ntawm Tooj Xeeb, ua rau Tooj Xeeb muab Tooj Xeeb sab ntaj los mus kis pes yees ntsoov fij fwj rau hauv qhov no, ntsoov tib reeb tib reeb rau hauv qhov no xwb. Ua rau cov Suav no los yeej tawm txam yeej muab tsis mus Thaj Yeeb li ntag. Thaj Yeeb yog ib tug neeg uas, Tooj Xeeb yog ib tug neeg muaj txuj ci siab kawg nkaus li thiab. Thaum no muaj ib tug tsis rho los ntaj tshuav saum no tuaj mus ua rau Tooj Xeeb muab Tooj Xeeb sab ntaj nyob hauv no los mus thaiv nkaus. Thooj txhij tam sim ntawd xwb txawm muaj ib tug Suav nkaug los nws sab ntaj no ntsoov fwj tuaj mus rau ntawm Thaj Yeeb nraub qaum no, Tooj Xeeb nraub qaum no. Tooj Xeeb saib zog tsis tau Tooj Xeeb thiaj tig hlo los mus ncaws nws ntawm sab ntaj nrov phooj ntawm tas ntaj, ntaj pov tsheem. Tooj Xeeb thiaj kiv nws lub ntsig sab laug no lub loj tsib los mus tsim tib teg. Tus thawj tub rog Suav nws tsuas ntaj saud tuaj, xa nws thawj tub rog Suav ne pov tsheem. Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb, Tooj Xeeb twb nqus zog nyob ntshe Lauj Xeeb ntaus tuaj mus rau ib tug Suav nyob sab pem, twb tsis tau nco qab faj no ua cas tus thawj tub rog Suav na twb pov tsheem ntsej muag ntso tod. Thooj txhij tam sim ntawd lawv sib ntaus rau pib poob nrov nreeb nreeb peb teg xwb. Thaum no muaj ib tug thawj tub rog Suav rho loo ntaj ya plaws tag no los mus nkaug tib teg Tooj Xeeb nraub qaum no. Ua cas Tooj Xeeb twb tig hlo dhau plaws los mus ua rau rab ntaj Suav tib teg Tooj Xeeb ib sab tas ntawd xa ntshav si lawm. Thaum Tooj Xeeb saib zog nws tsaug mob lawm, Tooj Xeeb ces thaub chau thiab nqus zog nws ntshe Lauj Xeeb ntaus thooj txhij tam sim ntawd tuaj mus, ua rau tus yawg Suav ntawd muab kiag nws rab ntaj los mus thaiv nkaus no nrov nreeb. Ua rau cov Suav ntawd ceeb tag, vim tias Suav tsis tau paub ntaus ntsig Lauj Xeeb kiag li. Vim tias peb Hmoob yog ib haiv Hmoob uas txawj ntaus ntsig Lauj Xeeb, txawj qaum xov tooj Hmoob kawg nkaus li. Hais txog Suav mas Suav yeej tsis txawj li. Suav tsis tau txawj ces Suav thiaj thaiv tsis tshua laib peb cov Hmoob ntsig Lauj Xeeb ntag. Thaum Tooj Xeeb ntaus tuaj mus tus Suav thiaj thaiv nkaus xwb. Thooj txhij tam sim ntawd Tooj Xeeb twb dhia tshee tom no tuaj mus, rho nws rab ntaj laim ntawm no tuaj mus txog teb nws dhau plaws sab pem. Lawv mam li twb zoo saib no, rab ntaj Tooj Xeeb tuav ci ci ntawd ces ntshav lo li, ua rau cov ntshav txhais ci ploj tag nrho nyob rau rab ntaj. Ho tus thawj tub rog Suav ntawd ces dua tooj rho lawm xwb ntag. Thaum no ces Tooj Xeeb txawm cia li tig hlo nrad no los mus. Thooj txhij tam sim ntawd xwb twb muaj ib tug thawj tub rog Suav dhia tshee pem lub tsheb nees pem los, rho los nws rab ntaj dhia siab tom no los mus nrov seeb, muab nws rab ntaj ntsa vug txais tuaj mus rau ntawm lub ntoo ci xwb ntag. Nrov reeb dhau plaws ntawm Thaj Yeeb Tooj Xeeb sab ntshav. Tooj Xeeb txawm cia li thaub ncho thiab npaj tos tom no seb tus thawj tub rog Suav no yuav ua li cas tuaj lawm xwb ntag. Ua rau thawj tub rog Suav no thiaj dhia tshee tom no tuaj mus, muab rab ntaj tsuav saum no tuaj mus, thiab nws ob sab ko taw los tseem ncaws hauv no tuaj mus thiab. Ua rau Tooj Xeeb saib zog tsis tau, Tooj Xeeb thiaj muab nws rab ntaj thaiv hauv thiab muab nws ob sab taw los thaiv hauv. Tos nco lawm no sab ntaj nrov nreeb reeb tib pliag ntev zog xwb, tos nco xwb ua nws Tooj Xeeb ces pov tsheem tom no ntuav ntshav rhe xwb ntag. Vim tias tus thawj tub rog Suav ntawm no twb ntaus nws lub ntsig uas yog ntsig muaj zog los no tuaj mus ntaus Tooj Xeeb lub tsho ntawm nraub qaum ces duag nrov rhe tam sim ntawd xwb. Ntawm nraub qaum ces duag nrov rhe luaj nkaus ib lub ntsig nws tsho ntawm nraub qaum na. Xav Tooj Xeeb pov tsheem ntuav ntshav rhe, zoo qhov hais tias tsis tsaug lub plawv xwb, yog tsaug lub plawv ces xav Tooj Xeeb ces siav tu ntsho lawm xwb. Tab sis zoo qhov hais tias tsis tsaug lub plawv thiab. Thaum no Tooj Xeeb ces nws ua lu luam yeej sawv tsis tau lawm. Thaj Xeeb, Tooj Xeeb mam li phoj phoj mam li muab nws rab ntaj txheem txheem, nws qhov sawv tu zog xwb. Tus thawj tub rog Suav ntawd twb Lam ntsia nkaus Tuam Xeeb ntsia tsho ntsaws nrov poog rau pob tsam av, tshau los ntag tseem tab tom yuav los muab Tuam Xeeb tua tam sim ntawd. Ua cas thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb, txhais ntawd Suab nees heev lawv puag nram ub tuaj. Lawv mam li ua tib zoo saib no tib cov tub rog Hmoob ces coob li coob nrog rau txiv huab tais Vaj Moov xwb ntag tus ntawd na. Txiv huab tais Vaj Moov thiab tus thawj tub rog loj nyob rau lub nroog Vaj Moov no no ntag, nyob rau lub nroog no no ntag. Thaum no ces lawv mam li dhia ntshee thiab tus thawj tub rog mam li hais tias, txiv huab tais, muaj neeg sib tua pem, cov neeg pem ko ces txawm cov neeg uas peb tsaws ntes thiab peb tsaws tua lawm ib lub hlis no li ntag. Thaum no cov tub rog, cov Suav ntawd ua tsis tau li cas, cov tub rog Hmoob tuaj vij voog tag nrho, ua rau lawv txawm cia li muab cov tub rog Hmoob no, cov tub rog Suav ntawm no ntes tag nrho mus lawm. Tab sis lawv mam li tib zoo ntsia rau Tuam Xeeb no, Tuam Xeeb ces ntshav liab vog nti lub luas lawm xwb. Tuam Xeeb mam li sawv los mus muab Thaj Yeeb txoj hlua daws, ua rau Thaj Yeeb ces ntxhov ntxhov haub tag zog, thoob thoob tus poj niam tag zog lawm ntag. Thaum no nkawd sib pab tau, nkawd ces sib khaws tsawv lawm xwb, zoo siab tshaj plaws. Thaj Yeeb thiaj li hais rau Tuam Xeeb hais tias, tij laug, tij laug Tuam Xeeb, xav tias ntshe tiam no ntshe kuv tsis muaj txoj hmoo yuav los ntsib koj lawm no. Ua rau Tuam Xeeb quaj, Tuam Xeeb cia li hais tias, tsis txhob txhawj, tsis txhob txhawj kwv ntxawg, yog tsis tshuav koj tij laug nyob rau ntawm no, koj tij laug yeej tsis pub koj li cas li. Thaum no tus txiv huab tais Vaj Moob, tus txiv huab tais Vaj Moob ntawm no mam li tau hais rau Tuam Xeeb hais tias, yog tsis muaj dab tsi no, nkag los rau hauv tsheb nees no peb yuav maj mus lawv tus hluas. Thaum no Tuam Xeeb thiaj coj kiag Thaj Yeeb nkag plaws rau lub tsheb nees, ncaj qha tuaj mus rau ntawm lub nroog Vaj Moob lawm xwb ntag. Thaum uas Tuam Xeeb nrog rau Thaj Yeeb nrog rau txiv huab tais Vaj Moob, nrog rau nws tus thawj tub rog uas yog nws tus kwv ntxawg xwb ntag, tus ntawd ces twb tsis yog ib tug thawj tub rog leej twg li ntag, tus ntawd ces thiaj yog nws tus kwv xwb ntag. Thaum no coj nkag plaws rau vaj loog uas yog lub vaj loog, lub vaj loog loj nyob rau lub vaj loog Hmoob ntawm no lawm ntag. Lub vaj loog ntawm no lawv tsuas muab tis lub npe hu ua vaj loog Tsuas Ze Dawb no. Thaum nkawd los txog rau lub vaj loog Tsuas Ze Dawb no, tus thawj tub rog, nws tus kwv, txiv huab tais tus kwv uas yog Vaj Theeb ntawd thiaj tau nrhiav chaw rau Tuam Xeeb thiab Thaj Yeeb nkawd pw, ua rau nkawd los kuj tau zoo nyob ib yam kaj siab lug, yeej tsis zoo ib yam li qub li ntag. Nyob rau lub vaj loog Tsuas Ze Dawb no, thaum lawv hu ua vaj loog Tsuas Ze Dawb los kuj tias muaj cov pob zeb dawb ncig thoob tas lub vaj loog ntawm no. Lub vaj loog ntawm no yog ib lub vaj loog uas ruaj khov kawg nkaus li. Yog tias cov neeg sab nraud tuaj tsoo mas yeej tsoo nyuab, tab sis cov neeg sab hauv ntawm no tuaj mus mas tuaj yooj yim. Yog lub vaj loog uas lawv txeeb nyuab tab sis, lawv txeeb nyuab tab sis nyob tau ywj pheej kawg nkaus li. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom saib sawv daws nej txhua leej txhua tus, es nyob li Tuam Xeeb tus kawm no ces kuv Dab Neeg Hmoob muab tham los xaus rau li no xwb yom. Kuj yog hais tias tham luv luv xwb los nej txhob xav li cas thiab yom, ces peb mam li sib ntsib noj qab, peb mam li sib ntsib noog ntu 11 tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas es ua tsaug ntau.